Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia-in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello. Pawlkhat a dingin ah zingsang hi dingin ah, pawlkhat a dingin ah nitak hi ding ahih manin ah, Tuni-in ah zingsang pha, nitak pha ci-in ah hih mun panin ah ZPCC page panin ah a masa in ah hong muak ung. In ah tuni Ok, hih dan bang. A lem hiam. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah mate i dahna kahna tampi tak om maw, lungzinna tampi tak om in ah Facebook te i et ciangin ah thangah nading khat zong om lo maw. Thangah nading khat zong om lo. I khat veivei ciang bangin ah i teel zawk ding kithei lo maw, kua teel zaw ding, kua bang zaw ding cih zong na leng zong i thei lo ah i lungam hun hi ta maw. Tua ahih ciangin ah bangteng hi leh, tuni-in ah bangteng hi leh, in ah i minam pen i minam ahih manin ah, tuni-in ah i minam pen kitaisan thei lo ahih manin ah, den ah i sim Zogam Charter te ngaihsun in ah i lungsim ah koih in ah, ka minam pen ken ka dinpih kei leh piang lo ding ahih manin ah ken ka dinpih kul, ken tha ka piak kul. Tua khit ciangin ah, tu laitakin ah i cih mah bangin ah kumpi kinei lo ahih manin ah ka minam pen ken ka kep kei leh a kem ding om lo hi ci-in ah i lungsim sungah tua in ah tha la zaw in ah, koih zaw in ah, i hanciam theih bangbang in ah tu laitakin ah hanciam in thungetna tawh a pang theite pang ding hang a, piakkhiatna tawh a pang theite pang ding hang a, tua khit ciangin ah, an nek kam khat kam nih mate, a nek ding a pang uan theite pang uan ding hang a, tuni-in ah i hih theihna bangbang in ah ma pang khawm ding hi hang. Ko hi tengah hong dingte ahih leh pen, ki-en leng zong mate pilna siamna a nei zong hi lo maw. Tua khit ciangin ah ko sangah a kicing zaw mipil misiam tampi tak om, a kizang thei ding zong mi tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian in ah a hun ko hong pia ahih manin ah ko a zang kha maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah, hih tengah i ko kong din man un ah tuni ciangin ah mate pek khat pek nih a piakhia nuamte in ah piakhia thei in ah, tua hangin ah i Zogam galkapten a sep ding uh mabante sem thei ahih manin ah tua hangin ah hong kiding, hong kiko hi zaw in ah, kote in ah huh in ah, kote in ah panpih in ah Zogam galkapte in ah a gualzo hi lo hi. Zo tuni tan Zogam galkapte i gualzawhna, guallelhna, thahatna, thahat lohna pen tuni-in ah kuate hiam cih leh ei, nang le kei mipite hang hi cih zong a masa in ah i theih ding thupi hi. Tua ahih ciangin ah tuni ah, Zogam galkapte in ah an a nekna uh, puan a silhna uh mate, tua pen tuni-in ah a na tu ciangin ah zato a paina uh pen tuni-in ah a bang kua hang hiam cih leh tuni-in ah nang le kei i nasepna hang hi. Hih tengah a ding ZPCC te i piakna hang hi lo in ah tuni-in ah i sumte i sunkhopna hangin ah tuni-in ah amaute a ding thei hi zaw hi ci-in ah gen nuam hang in ah tuni takin ah ticket mate, ticket zong kizuak hi maw, ticket khat ciangin ah 10 ahih manin ah, tuni-in ah 10 tawh maw, ahih kei leh 20 tawh maw, 100 tawh maw, 200 tawh maw, ahi zongin ah 1000 tawh maw, ahi zongin ah, ticket a pau uan nuamte a dingin ah tuni-in ah a masa in ah kipau uan thei hi cih, ticket ki om hi cih, tua khit ciangin ah i gengensa ahi mate, tu-in ah khuahun kikhel ahih manin ah ei i gam a dingin guahtui hong luan hun ahih manin ah i theihsa teng mah bangin ah hih gam danin ah mun khat ah kibuziau cih bang om thei lo ahih manin ah tuni-in ah i bangteng hi leh mate tuipuan pen mi khat in 100, mi nih in 200 maw hong pia khin ta ahih manin ah tu-in ah 300 kim kisam lai ahih manin ah a lu nuamte in ah zan ni in ah mi khat in nih ci leng 202 kingah ta maw, tua ahih manin ah a lu nuamte in zong kingah hi cih tuni-in ah gen nuam hang in ah tuni-in ah comment ahi zongin like ahi zong hong sialsakte tungah lungdam maw. Takkhe Zomi hi mah ei mate, nang le kei i thasan ding hi tuni-in ah, i Facebook te i zong i et ciangin ah Zomi sungah tampi tak Nidang hun tomno khat sungah Zomi sungah tampi tak ki-itnate hong om ta a, Zomite kiko cih nidang in ah Facebook khawng et ciangin ah et ngam huai lo zen in ah Zomite kiko kisel hi mah taleh tuni in ah a lamdang in ah Pasian in ah na hong sem ta in ah tua bangin a kisel a om lo in eima panna tek ah pang in ah ei i hanciam theihna tek in ah hanciam in ah ma pang khawm i hih manin ah tuni in ah i ma pang khopna gualzawhna i cih pen i koi pan ah hong pai hiam cih leh sum le pai pan hi zo lo in ah nang le kei in i lungsim i sunkhopna panin ah gualzawhna hong pai hi. Kimawl tek hong i et ciangin ah bang panin ah kuate gualzo hiam cih leh a kithutuakte pen gualzo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gualzawh nading pen tuni in ah koi pan ah hong pai ding hiam cih leh nang le kei in kiniamkhiatna lungsim nei a, nang le kei in kipumkhat nopna lungsim nei a, nang le kei in ah mate i kiliansak lo a i hanciamna tungtawn panin ah hong pai ding ahih manin ah tuni in ah i lungsimte i deih loh zong om mah ding hi. Khat veivei ciangin ah Facebook khawng a mate hong post khiat uh ciang i lungtak a na mahmah zong om hi. Ahi zongin ah tuni in ah thu um mi i hih manin ah tuate i cillum tawh valh in ah tua khit ciangin ah tuate khempeuh thu ngetsak in ah tuni in ah i gualzawh, hong gualzawhpih ding ahi i Pasian mah mitsuan ding hi hang. I Zogam galkap mangpipa in ah bang gen den hiam cih leh thungetna kitangsam hi hang. Thu ngen ding hi hang ci hi mate, thupi mahmah hi. Tuni in ah i kitangsap pen kua hiam cih leh Pasian hi. Pasian pen i lampi ah i mai a pai peuh leh ei pen guallel ngei lo ding hi hang. Tuni ciangciang ei i nuntakna sungah mite bangin i neih le i lamte kicing kei mate, i sunkhopte tam pha nai kei. Ahi hangin ah i sunkhopna zah in en leng i gualzawhna pen lianzaw hi. Tua pen koi teng pan ah hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hi. Nambat khatna nang le kei in ah mate, i itna, i lunggulhna, i gawmkhopna panin ah hong pai ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah ticket pen hiah hong kisuang maw, a nambat zong i deih leh teel kul, kiteel thei maw. Tua khit ciangin ah hih pen ticket pen 01 panin ah kipanin ah 990 maw. Tua khit ciangin ah tua a bei ciang a a kiphauh ding maw. Tua hi ciangin ah a kiphauh baih ding i deih leh pen i lei baih kul e. Tua hi ciang a a bei hak leh kiphauh hak ding ahih ciang a nang le kei in hih ticket te i leisak kei leh pen kiphauh lo ding. Tukum sungah i leisak kei leh tukum sungah kiphauh lo ding ahih manin ah tuni in ah a kiphauh baih ding i ut leh bangci ding hiam cih leh lei ziahziah ding hi mai. A kalsim ah a kiphauh ding i ut leh kalsim ah lei tek ding maw. Tua khit ciangin ah kha khat ah a kiphauh ding i deih leh kha khat ah i lei gaih nading a hanciam ding. Hih pen tuni in ah a hanciam ding kua hiam cih leh nang le kei i hih manin ah tuni in ah i ticket te zong en ni mate. Tuni in ah tuni in i Zogam galkapte ahi zongin ah i Zogam i phuh theih nading, i Zogam mate i phuh theih nadingin ah bang hiam cih leh a sum le pai pen kumpi pan a budget, kumpi nei a budget hong pai hi lo ahih manin ah a kiphut tawm ding. Khuam hi leh a sut tawm ding maw. Kei ciangciang in ah mi tampi takin thei ding. Inn i lam ciang guap, bang a leh bi khawng i bot tawm dan a tu laitakin ah a ciangciang a kibot maw. A kibot, a kineisa pan ah a kizang hi lo in ah a kibot tawm, a kisek tawm ahih manin ah tuni in ah nang le kei in ah i panna tungtawn ah i Zogam a kiphut ding ahih manin ah tuni in ah hanciam ding hi hang, lungngai ding hi hang. Tuni in ah pawlkhatte bangin ah Facebook ah i et ciangin ah Zogam galkapte bek hi cih khawng maw, om ahi ve. Tua pen bel ei i kanda hi kei mate, amau i sep amau kanda hi. Ahi zongin ah ngaihsun leng tuni in ah i an nek in ah mate, i paikhiat, i tai vanvan nadingin ah i an nek in ah hong dosak zo diam maw. Tua hi ciangah i an nek thupi e. I an nek thupi mahmah. I thahat nadingah i an nek thupi. Ni tampi tak i kalsuan zawh nadingah i an nek thupi e. Tua hi ciangah ni tampi tak a kalsuan ziahziah zawh nading un ah tuni in ah en an i nesak zo hiam? Maw, tua hi ciangah ei hi tengah a omte bangin thei e, nasemte bangin thei inah, sa a pa kei le pen i nai 8 sung, ei i Zo meh tawh nai 8 sung pen na kisem zo lo hi. Tua hi ciangah sa nai 8 sung hoih taka na i sep zawh nadinga pen sa a pa kul e. Tua hi ciang amau zong deih taka a tai zawh nading unah sa a pa kul. Tua pen tuninah mawhsak lo ding. Amau bang ei i sep lam en i tavuan i zawh ding. Tampi a tai zawh nading vua. Enah tam i meh lim kisam ai ve. An lim kisam. Tua hi ciangah tuate pen a lim kei le pen tampi tak tai zo lo ding cih pen tuninah hih gam i tun ciangah pen na kilim sep mahmah. Ei gam a bel na tua zahpin i sep hanga mate nai 8 sung khawl mel lo a kisem lo, nai 3 sung khawng na kisem in i Zo meh tawh kisem zo. Ahi zonginah tuninah hih gam i tun ciangah i Zo meh tawh na kisem zo lo. Tua hi cianginah zan thapai na a sem ding i Zogam galkapte na i Zo meh tawh zan thapai a sem zo diam? Zan thapai inah na a sem zo diam? Sun thapai inah na a sem zo diam cih tuninah amau lam bekbek mawhsak lo inah, amau lam bekbek khialsak lo inah tuninah ei zong ki-en zel ni. Tuninah ei zong ki-en zel ni maw. Tua hi cianginah tuninah Pasian i deih nuntakna inah bang hiam cih leh ei i ki-et ding. Nun, a masa a maw, ei i ki-et ding Pasian i deih nuntakna hi. Tua hi cianginah tuninah a masa inah mawhsakna cih khawng mate, kimuanmawhna cih khawng pen tuninah phiat ding hi hang. Tuninah, aw, a taisuak zawh kei vua leh kei a kisam hi ngei. Kei i piakte kicing nai lo hi ei. An lim ne nai lo hi ei. Tua hi cianginah a hat nadinginah kei inah tha ka san ding hi. Tuninah Topa thupha tawh ei tengah i kam dimdimin ki-awng zo hi. A hoih tawh, a hoih loh tawh kigen ziahziah thei hi. Ahi zonginah i kamate nah a kam dimdim vua pau thei lo hi. Tuate khawng zong phawk ding hi hang. Tuninah Pasian inah hih teng munah hong koihna pen. Tunah i background en kik leng, i background en kik leng pen bang hiam cih leh, nidangin ku amau ei hong that ziahziah. Tua pen Pasian inah thei ahih ciangah, tua pen nan hun na nan kei vua leh ciman ding na hih manun, tua ahih maninah cia Pasian inah mite zanga gam tuamtuamah hong thehthang. Tua ahih leh tuninah Pasian in hong koih eite inah i gam a dinginah, tuninah ei tangah a ding, nai khat zong ei i din zawh loh hangin a ding mi, a te a dinginah tuninah en na sem thei i hih leh bang hanginah piakhia lo ding i hi hiam cih tuninah tua teng hong gen samsam masa ninginah, hong gen phot ninginah, tua khit cianginah tunah ticket khawng hong leisak i om hiam? Ya, comment tuamtuam zong om inah, comment a hoih zong om maw. Ahi zonginah a hoih dekdek zong om maw. Ahi cianginah i lungsim a khek zo nai lo zong om. I lungsimte a khek dek, a khek dingte zong om maw. Tua ahi cianginah tuninah hanciam ni, i lungsimte zong i khek zawh nadinginah hanciam toto ni. Tuninah a masa inah mate, eite, a masa inah Pu Hau Mung tung paninah mate hanthotna ngai ninah, tua kikal sunginah hih tengah kitu dimdem inah ticket-te ahi zonginah Zomi hih ticket sese lo inah, tuninah Zomi galkapte a dinginah ka piakhia nuam hi, bang, na ka leisak nuam hi ci, i leisak nop peuhpeuh kingah maw. Bang hang hiam cih leh, dena i gen daninah ei pen a omkhol tawh a gamta i lo maninah na khempeuh kisam hi. I piak nop bangbang, i lungsimah a suak bangbang kipiakhia thei hi cih tuninah hong gen nuam i ngei. Tunah Pu Hau Mung hun a pia hi ni. Hey, hello, hello. I dam tek hia? Leitung bup a om ka Zomi piak kuamah peuh. Kimuh loh zawh sawt ei maw taw. Inah lungdam ei, Tawi Lun, hun nong piak. Nuam a ngei bang le bang le ka gen theih zel mah banginah ZPCC Topa ompihna kingainah tu inah ni 200 kim tungto ta maw, inah nisim inah niza dong bang nisim inah hih bang inah online ah thu a kigen in hih pen Topa ompihna, Topa phalna a om man inah a kikalsuan zo bek hi. Mihing ci le sa kalsuanna tawh, ngaihsutna tawh pen a kikalsuan zo peuhmah lo ding hi inah, ahi zong inah Topa inah amah hong piaksa Zogam i kepbit zawh nading, Zogam i phuhkik zawh nading inah ama phalna, ama ompihna a om man inah tuni ciang kikalsuan zo ahih man inah tha hong pia mimal khat ciat ka Zomipi a kuamah ciat tungah nakpi tak inah lungdam hi ci inah a masa inah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Inah tu laitak inah bang thu teng om hiam aw in a huampi inah gen mang suk lehang, tu laitak inah leitung thu en lehang tu laitak Iran le US bang a na kitoto suak inah koi bang inah hong kalsuan ding, a diak inah leitung nainganyi cih pen ahih leh Palestine le Israel tua gel hihpi pen ziau inah hih Hamas lamte tha a pia pen Iran, Iran inah hih Middle East teng aman deihtak inah tua migilo hon khat amah a khawi gige hi inah Israel a kap dinga Israel te a suksia ding inah amau tua munah amau i letpi ahih mah bang inah hih gel pen a buai denden ding, a buai denden ding hong suak inah koici ciang tung ding cih hi thei lo in, ahi zong inah Topa phalna om lo inah bangmah piang lo maw taw in, Ukraine, Russia khawng zong agreement a cihte sam uh hang inah tuni ciang bangmah lem zo nai tuan lo inah kikapkap lai cih bang inah leitung thu tuamtuam, gam khat le gam khat buaina tuamtuam om, hihte khempeuh pen Pasian inah Jesu in a genkholhsa ka hun hong naitak ciang inah gam khat le gam khat hong kikap ding ci-in a genkholhsate tun a piangpiang ta ahihna kilangsa ing. In tua khit tak ciang ah hih US buaina zong tu laitak inah US gam i buai mahmahna tawm gen to lehang, a diak inah Donald Trump inah kumpi hong ngah tak ciang inah tua a leiba uh ahi maw taw, 36.2 trillion, tua pen a lungkham lua mahmah ahih tak cianga tua man inah tua hih department tuamtuam khawng hong phiatnate ahih leh sum kimawk zatna a kisam lua lo a, a kizatna pen nak tam lua mahmah ahih man inah tua a leiba uh tampi a loh zawh nading inah a ngaihsutna tawh tua department tampi tak a khak, NGO sung sum tampi ci ni in a khaktanna pen tua a leiba hanga a lungkhamna la a leiba loh zawh nading inah sum pen tua mundanga i huhna piakte khawl phot inah i gam sung mahmah khangto photphot lehang cih tua a ngaihsutna tawh tua bang inah honpi khat, department honpi khat a na phiatna tua hi. Tua khit tak ciang inah hih education lam bel ahih leh tawm mipi hong thih pian in maw in, tua khit ciang tua gamdang pana van tuamtuam hong lutte, hih US a kizuakte tax tampi a lakna leuleu tak ciang inah bang le bang le tu laitaka gamdanga mihau tampi tak inah gamdanga company thawnga tua investment a bawl pen US ah, US gam sungah hong ciah kik a, US gam sungah hong bawl kik theih nading tua a ngaihsutna bulpi tawh, tua ngaihsutna pi tawh tua mana a khuan tampi a la hi in, tua khuan tamsa lo ding ahih tak ciang tua pana a US gamah company khempeuh hong ciahpih in US gamah company thong ding. Tua hileh i gam mahmah hih US gam pen tuma kum 10 lai kim pana a ke suksuk, a ke suksuk. Tu inah tua bang nung tawh kalsuan suak lehang leitung empire amau i a thuneihna na leng pen a solo a bei ding sen, sipuai khawng sente inah vandawn tungto tai tak ciangah amau i awza, amau i vangneihna, a sumtha, amau i hauhnate hong beibei ta ahih mana tua khempeuh pen America great again a cih mahmah, hih America gam mahmah hau kik ngiat ding, tua panin a sum le pai hau kik tak ciangah power nei kik ding cih tua ngaihsutna hanga tua gamdang a company kithong khempeuh pen US ah hong ciah kik ding in ah, US ah company hong thong ding in, tua panin ah i gam pen hau ngiat photphot ding, tua panin ah power nei kik ding hi hang cih tua ngaihsutna tawh tax tampi a lakna pen a diakin ah mundang a gamdang a company thawngte in US ah hong thon theih nading tua a deihna bulpi tawh a gel hi zaw hi. In mi tampi tak in zong khial hi kici hi. Ahi zongin ah amau lampang panin ah dena i gen a huampi a, US pen hau kik ding, power nei kik ding le hih leiba teng pen a loh kik zawh nading a nakpi takin ah a hanciam ahihna thu tawm a gen beh suak hang in US gam thu pen a tomno in ah tulaitak a thupiang tua teng khawng gen pak ni in ah, Kawlgam ah tulaitakin ah Kawlgam ah a gol pen pa cin SAC pan a gol pen Min Aung Hlaing meeting a paina tua vai tulaitak in thang mahmah in ah, in tua mun ah a Thaite in ah sam cih pen a sap theih nadingin ah, a sap nopna, a sap ngam nadingin ah thu tampi omsa hi. Bang hang hiam cih leh Thaite zong pen galkap ki-ukna mah ahih tak ciangin ah Thaite bang Kawlgam pen 25% galkap in ah hih Hluttaw ah a len hi. Thaite bang pen 33% hi in ah, Thai le Kawlgam bang pen a kizopna uh a diakdiakin ah Thaite in pen Kawlgam pen democracy hi lo dingin galkap uk sung mah hi leh pen amau a dinga sipuai hoih mahmah khat na hi kik bilbel lai ve. In Thaite in a sapna pen thu tampi om hi ka cih nopna hi, ka gen nopna. In i Kawlgam hoih kei, hoih lo tawntung hi leh tun Thai gamah dohkhahde sakhan mun, a mun 10 val bang om, tua sungah pen teng tampi dohkhahde sakhan a mi om hi. Tuate khempeuh hih UN in ah tua leitang, tua a leitang kawm uh, UN in ah leitang a kawm hi. Tua a leitang man bekbek pen kum sima piak pen Thaite in a hauh lawh ahi ve. Tua hi tak ciang a diak a Thaite in ah i gam khawng pen galkap ukna sung khawng mah hi leh amau hong na deihsak ahi ngingen a, Thai kumpite a dingin a sipuai hoih mahmah. Tua mah bangah India tulaitak a meeting sunga India a pa, India te khawng zong i Kawlgam pen galkap ki-uk sung hi leh amau ei tung pana nek theihna tampi hong na nei veve i tak cianga, in tua teng tawh a, in tu tunga meeting a kisapna pen in a sap theih nading lampi a omna le a diakin ah tua Thai le India cih khawng, Thai Sen gam cih khawng, tutu in Sen gam bel a paisam ken a tu in tuate in pen i gam pen democracy gam sanga galkap uk gam hi zaw leh amau a dinga phattuamna tampi a na om na hi nginge. Tua mana pen Thai le Kawlgam kikal kizopna khawng pen Thaite bangin ah Kawlgam kizopna pen amau a thupisak mahmah ahihna zong tawm hong gen beh suak hang in, tu laitakin ah Kawlgam ah zinlingna vai in ah i zak tak ciang, i muh tak ciang i khitui luang in ah i khasiat suak in mawtaw mi tampi tak in nung sung teng in ah bang thu tampi tak hong piang hiam cih leh ei mi sung bangah Halleluiah thu mawtaw, Sia CK Khai in ah Halleluiah thu a genna tungtawn in zong tawlkhat tua tawh hong minthang geigai in, tua khit tak ciangin ah Idol huaipi in ah a lasak laitaka tua project a Tedim a cihna zong tua vai tawh zong ei mi sungah thang mahmah in ah kinialna om ngeingai laitakin ah tu laitaka i tuak ahi zinlinna thu i tuak tak ciangin ah ei mi sunga a thang vangvangte hong bei lian in ah hih zinlinna hangin ah dena ka gen mah bangin ah i lungsim tamzan in mawtaw ei mite a tuak tuni ciang kuan tuak cih lian i zak lian lo hangin ah namdangte i biakna zong kibang lo ahi zongin ah hih bangin ah inn khat kicimsuk a tua sungah om khempeuh si cih tak ciangin ah kikhasia in ah tu laitaka ei mi sungah buaina khempeuh tua in ah hong mitsak phial hi. Tua bangin ahi in ah tuate khempeuh zong nang le kei in ah i minam a kibat lo hangin ah i biakna a kibat lo hangin ah thu i ngetsak ding, thungetna i phawk tangtang ding thupi sa hi ing. In tu in ah a si teng zong kilakhek zo nai lo ahih tak ciangin ah hih vai in ah leitung mun khempeuh ah gam tuamtuam in zong hong khasiatpih in ah tu tunga Thai a a meeting na sung bang ah zong tua sung a meeting a pa teng bang in ah zong ko zong hong pau vuan nung, ko zong huh nung cih bang in ah kamciam na kipia ngeingai cih bang in ah in gam khempeuh pan in ah hong khasiatpih hi cih. Tu laitak in ah Zogam ah thupiang ahih leh in i gam i leitang Zomite a Chin State sungah population in ah Zomite a tam pen hi a, a tua teng mah le Zomite a tam pen bek tham lo in ah i gam i lei Pasian hong piaksa Zogam sungah, a Chin State sungah Pasian hong piaksa hih i Zogam sungah pen sum tam penpen, gamgi, Tamu, nesat, India tawh tua lentang ah, ciau ah, tuate pan in ah sum nak tam lua mahmah le i gul lumual khawng ah leisung sumpiang tam mahmah ahih man in ah, a diak in ah tu laitak CNA te in ah amau i gam i leitang ah, Zomite gam, Zomite leitang ah hih zahta sumpiang cih pen nak tel lua mahmah ahih man a, tua man a i Zogam pen hong khahsuah ding lau lua uh. ZRA Sen comment hong thahat leh amau hong om zo nawn kei leh hih Zogam leitang a sumpiang khempeuh pen amau ne kha lo ding ahih tak ciang ah, tua pen tel lua mahmah ahih man in ah ei lam bekbek ah hong nawkna pen i gam i leitang ah sum nak tam lua ahihna hang hi. Tu in ah i theihsa tek hi, a neu a lian in ah lentang ah kum 30 ah sum a don uh hi. Kum 30 ah cing khin hi. Tua sungah a sum don uh pen tawm peuhmah lo. Ni khat a Zomite neihsa sung pan in ah, mawtawte tung pan in ah a don ngekngek uh kum 30 val, tua tawh lungkim zo nai tuan peuhmah lo in ah, tu in ah a mun dang pan a te hong deih ngawh lai a, ahih man a hong deih ngawh lai ahih man in ah tuni ciang i gam i leitang, ZRA Sen comment thahat ding lau lua mahmah in ah, i gam i leitang sung ah tun mun hong la in ah, Tuithang ah, Tungzang ah, Phaiza ah, Tonzang ah, mun tampi ah tu in ah, lentang ah, mun tampi in ah sakhan hong ciah in ah, a mi hong it hi lo a, i sum, i leitang tunga piang sum le paite a deih man in ah, tua banga i gam i leitang ah a Zomite sung mah hong khenkham in ah, pawlkhat na zo in ah, tua man a i gam i leitang ah tu in ah mun hong la in ah, Zomite in kum 30 i thuaksa, i vok hong kaplupsak, i ak hong kaplupsak, i hausa, i Tungzang hausate pa hong kaplupsak, Saizang hausa pa hong kaplupsak, mi tampi tak sumbawl, mi tampi tak hong kaplupsak in ah, tuni ciang i mipil tampi tak hong thahsak in ah, i sumhau tampi tak hong thahsak in ah, i hausate hong kaplupsak in ah, i sanggam numeite hong buansak in cih bang in ah, tuni ciang a gamtatnate uh a neu le i theihsa hi. Tua ahih man in ah, tu in ah Zomite i kipumkhat ding thupi mahmah hi. Amau pen tu laitak in ah Kawlgam galkap aana teng tua paulap in ah Zomite, ZRA Sen comment, minam galkapte hong simsim ahihna paulap hoihsak mahmah in ah, zuau khemkhem in ah, tua a zuau khemna sung mahmah zong Zomite honkhat in ah um in ah kiom hi. Hihte khempeuh sanggam u le naute ngaihsun kik dih hiam? CNA hong piancil in ah amau kalsuan thei lo ahih man in ah Dr. Vum Son kiangah hong makai in ci in ah hong zol in ah, Dr. Vum Son in ah lampite honsak in makaih in ah, tua a makaih, ama pilna, ama siamna teng a zat khit tak ciang, kisam a sak nawn lo tak ciang hong nawl khin ziau hi. Tua khit tak ciang ah CNA, NCA letmat thu ding tak ciangin ah i sanggampa U Thang Nang Lian Thang mah hong zol pak leuleu in ah, a Chin State ah a vekin ah minam kimpa hi ung ci a deih man in ah hong zol in ah, tua tawh ceasefire hong bawl in, sanggampa zong a deih nawn loh tak ciangin ah hawlkhia lian lo in ah, thudon nawn loin meeting khawng a lanse zong pia nawn loin ah tua bangin ah nih vei thum vei li vei nga vei tua bangin ah a lanse zong pia se loin ah hong pai le lai hi, hong pai kei le lai hi cih tawh a kam lian tawh hawlkhiat ding lah lemsa loin ah cih bangin ah a nuh ni tawh tua bangin ah hong hemkhia mengmeng hi. Tu laitakin ah CNA te i zawh mahmah Zomite sungah ka sanggam a kuamah ciat hih a beisa a piangsa thute i theih tek hi. Nang zong tu laitakin ah hong zat theih hangin ah ni khat ni tak ciang ah panmun hong pia ding hi peuhmah lo a hong nawlkhin ziau ding ahih manin ah a kisap laitakin ah hong hih daldal hangin ah hong nawlkhin hun hong tung veve ding. Tua ni tak ciangin ah na khitui luang ding hi. I tuahsa thu panin ah lesson la in ah i mailam ah koi bangin ah Zomite kipumkhat in ah na semkhawm thei ding hiam cih ngaihsun kik dih ni sanggam u le naute. Tua ahih manin ah ei teng kipumkhat peuh le hang ei kipumkhat in ah ei teng i cihcih tak ciang ah en amau a va kap ding hi peuhmah lo hi hang. I inn sung i huang sungah hong om nawn kei peuh leh hih panin kihemkhia peuh leh en amau a gamah thau tawh a va kap ding hi lo i hih manin ah i inn sung i huang sung a siansuah bek hi hang. Tua ahih manin hihte khempeuh pen Pasian in zong hong lungkimpih hi cih pen tel mahmah hi. Gam leitang hong pia pen Pasian mah ahih manin ah tua i gam i leitang i huang sung pen i sianthosak ding ei mahmah in ah tua munah thu nei a ei mahmah in ah i uk ding pen Pasian deihna ahih manin ah hanciam ding hi hang. Tua manin ah ZRA Eastern Command thahat theih nadingin ah mapang khawm ding hi hang. In i mapanna fund sum zong fundraising bek i hih leh tua lai bek mah semto in ah i kim i pam a kipawlnate zong a tawt dawtdawt lo in ah suse lo in ah ei i fundraising committee fundraising i hih leh a fund bek mah zong in ah tun ZPCC bang le a naingai tawh a vek a len ahih manin ah hihte khempeuh pen ei sepna tangtakin ah i septoh ding kisam lel hi. Kuamah tua kipawlnate tua ci tua ci cihcih pen gengen kul lo in ah ei sepna mun ciat ah hanciam in semto peuh leng ni khat ni tak ciangin ah mite in hong muang ding a tua ni tak ciangin ah makai i ut leh zong tua munah mi tua kipawlna golte in ah kipawlna kiciante in ah kipawlna pite in ah a diakin ZPCC bangin ah nang citak thei ci-in ah panmun hong kipia thei lua hi. Kigen siatsiat kul peuhmah lo in ah i sepna mun ciat ah a neu pen a lian pen i sepna mun ciat ah zong citak takin ah na semto peuh leng makai i ut zongin ah ni khat ni tak ciang ah na utna makai munah nang tua munah kei ut ing cih kul se lo in ah mite in hong et tak ciangin ah aw nang hih munah panmun hong la in semkhawm ding ci-in ah kipawlnate in ah hong sam ding hi lel hi. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat in a neu a lian kipumkhat in ah i gam i leitang i control zawh nading i kepcing zawh nading i gam i phuhkik zawh nadingin ah mimal khat ciat hanciam in ah mapang khawm ni cih tua ken tuate hong gen hi ngei in den khawng ciang ah dotnop khawng om le zong comment panin ah kimu ni ei leh lungdam ei leh Siamah Tawi Lun. Lungdam ei, lungdam ei. Ina tuni in ah mate i theihnop tampi tak ci ni maw, Pasian thupha tawh gal lianpi en tuak nai lo tu in ah kipan in ah nidang sangin ah mipil tampi tak hong khangto ding, tua khit ciangin ah ulian tampi tak hong khangto ding maw. Ina gal i tuah zong pen lettui ah i tuah zong a hoihna khat bang hiam cih leh i gam in khantoh lohna tampi tak hong ngah khia ding hi maw. Tua hi ciangin ah lungkia lo ding hi hang. I tu in ah a gen nuam dang mate Sia Sian Pute ahi zongin ah Pu Thang Kangte zong i om hiam? Ei zongin Pu Hau Mung tungah dotnop ahi zong a dong nuam i om hiam cih maw. Hun hong ni in ah tuni ticket hong ki-api nai kei in ah hong api vo. Sia Sian Pute zong Pu Thang Kangte zong maw khat peuhpeuh hih sungah omte a gen nuam peuhpeuh mate gen theihna hun tawmkhat maw hong dih ni ei. Na dot nop om hiam Pu Thang Kang, na gen nop khawng om hiam? Ka buai lua maw. No, hong zom vo. Ok, ok. Ina, lungdam ina mate. I comment te khawng i et ciang ina, i nidang sang ina, ka cihcih mah bang ina mate. Nidang sang ina, thang a huai zaw maw. Tua khit ciang ina, Facebook khawng i et ciang ina, nidang sang a thang a huai zaw, lungkim huai zaw maw. Zomite pen nakpi taka kipumkhat, i kipumkhat mana gualzawhna a kingah ahi manina, mailamah tua i kipumkhatnate khahsuah lo ding hi hang. Tunina a hoih lo i ngaihsutna a om le zong mate, kei Pasian ta hing cina, i lungsimte pen i ei le ei kipuah pha ding hi hang. Ina tunina kei ina Zomi ka pumkhat kei le mate, kua in pumkhat thei ding hiam maw? Kei ina Zomi ka it kei le kua in it ding ci. I lungsim tekah pon ina Facebook khawng i et ciangin, kei bang Facebook ka et ciangin ah, banga le a hoih lo mu nawn lo maw, a hoih vive mu ta. Ina nakpi taka zong thangah maw, tua khit ciangin ah minam dangte in zong mate, bang hiam a thugente khawng i sut ciangin ah, i banga i CNF te man lohna tampi tak genkhia maw, tua i ciangin ah tunin ah ena hih i CNF te na kum tampi dena Pu Hau Mung cih kum 30 bang pha ta maw. Tun kei ka neu lai, ka neu kum 10 ka phak a pen CNF te pen i ka khua vuah ong lut ngekngek, antak ong dong ngekngek ciang. Tuna hi le kum 34, kei kum 44 pha ta maw. Tua sung khempeuh pen ei i antangte, i vokte, i akte maw, amau ong ne zel, galkapten ong ne zel. Tuna khamtung bang hi le i ci lei nading pen vok khawi in a, ak khawi in, tua khit ciangah India pai in a va kizuak. Tua pen ciau ah na om uh in a bang hih lai uh hiam cih leh, en i ci lei nading pen, i ak zuak pen, i lu pan a i puak pen, tua ciau i tun ciangah amau ong laksak in ong gawhsak maw. Tua pen tuni in a a tuak nai lo ten zong hoih takin a mate, en i tuak kei ta hang cin ngaihsun lo ding hiang. In a hih in a i tampi tak i gam sungah mate, tuna Pasian in hun sa, dena ka cih dana Pasian in hun sa ta maw. In a Pasian in a ong thehthangna, gamdang ong paisakna pen bang hiam cih leh, tuni in a hihte pen piang ding cih pen Pasian in a theihsa. Na sum le na pai om kei le pen do zo lo ding cih pen Pasian in a theihsa ahih mana, tuni in a gamdang ong paisak hi. Tua hi ciangin a tuni in a piakhia ding hiang. Pasian in ong itsak a kum tampi tak i Zogam ong kepsak ahih leh, tuni in a hun tomno khat sungah en kem lo ding i hiam cin a, tuni in a khatvei thu i ngaihsutsut kik ding in a deih hang in a. Tua hi ciangin a hih tengah ticket nga bang copy sak vo ci maw, ticket nga ong leisak ei, Zoom sungah tu na na etsak un la, lungdam mahmah ei. In a van man khang mahmah i tam mai ni na, den nung lama tuipuan khat pen 10 a kici pen, tuipuan khat pen 12 man maw, tuipuan khat pen 12 hi ei. Tuipuan khat pen 12, India gam pan a pia nuam i um leh tuipuan khat ciangin a India panin a 1000 a kilei maw. Tua hi ciangah van man pen a kahpi a kah hi mai ei guai. Tua hi ciangin a van man a kah luat ma in a, a leisak nuamten a leisak mengmeng thei maw. Tuipuan khat ciangin a dollar a masa lam in a 10 i cih pen tuna i 12 tung ta ei maw. Tua hi ciangin a Pu Hau Mung in a mate, a tawpna thungetna le i hunte ong zopsak hen la. Tua khit ciangin a mailamah mate hih i ong etsak lai dingte ahi zongin a, hih teng pana ticket ong lei lo hangin a online panin zong kilei thei maw, online panin zong a kilei thei ding a kibawl ahih manin a online panin zong a lei nuamten a lei ziau thei maw cih tuni in a ong gen nuam ing ei, lungdam ei. Pu Hau Mung in a a tawpna thungetsakna le mate, tuni a a gen nop lai a om le ong gen hen la, hun khakna hisak ni maw. Galvai update om lo maw, Pu Thong Zang? Thungetna nei dih kei leh. Mah mansak dih maw. Lungdam ei leh thungetna nei ni. Topa lungdam zel ung, nangma phalna, nangma ompihna tawh tuni ciang haksatna om lo hi lo in ah, haksatnate nong zawhpih a, nong ompih man na min san kong phat uh hi. Tuni ka life hun sung khempeuh ah zong nangma ompihna ngah ka hih man na min san kong phat uh hi. Topa, a diakin ah tu laitakin ah Topa, ka minam galkap uh ZRA te in ah gam sungah gal a kapkap laitak, a kikap laitak ahihnate zong Topa nangman na thei hi Topa. Nangma ompihna kisam hi ung Topa, a kitangsam Topa. O Topa, amaute tungah cidam ludamna na piaksak in ah, cidam ludam in ah thahat in ah Topa. O Topa, ka lunggulh uh om mah bangin ah Topa, ka gimna uh om mah bangin ah ka gam ka lei uh, Zogam Zoleitang Topa sung khempeuh Topa ka control zawh dong un ah, O Topa, nangman Topa ka galkapte uh tungah cidam ludamna hong pia ngiat in, thahatnate hong pia in ah, ngaihsut siamnate hong pia ngiat ta in. A kitangsam sum le paite zong Topa a piakhia ding nang le kei ko mimal khat ciat i lungtangte hong lawnsak in la Topa. O Topa, kote in ah zong ka minam uh ka itna hang un ah Topa, piakhia in ah Topa, ka Zogam galkapte uh a kitangsam nek le dawn ding, puansilh nikten ding, ka huh zawhna ding un ah Topa, a piakhia ding mimal khat ciatte lungtangte hong lawnsak in ah, O Topa, kote zong gam sung a kuan zo lo, a kuan thei lote in ah Topa, sum le pai tawh huh ziahziah in ah Topa, ka gam ka leitang uh Topa sungah thu nei in ah Topa, sung khempeuh, ka gam ka leitang khempeuh uh ka siansuah zawh mengmeng nading un ah Topa, nangman hong ompih ngiat ta in. A lamdang in ah Topa, ka Zogam galkapte tungah, O halleluiah Topa, nangman a pai a kalsuannate, a paipainate ah na vantung mite tawh Topa na ompihsak ngiat in ah, amaute in ah Topa a paipaina ngiat ah, O Topa, lungdam in ah Topa, hangsan in ah thahat ngiat ahih nadingin ah Topa, nangman amaute tawh na omkhawm ngiat ta in. Tuni ka hun sung khempeuh ah Topa, buaina nawngkainate om het lo in ah, hun kipa pan a tawp nong na ompihnate in ka nuam uh hi Topa. Maikal ah Topa, ka bawl kik ni dong un Topa, nangman hong ompih in ah, a lamdang in ah ka kalsuannate uh ah Topa, hangsan takin ah mimal khat ciat a kalsuan ngam, a kalsuan zo ka suah theih nadingin ah, a lamdang mimal khat ciat hong thupha hong pia in cin, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah hih thu teng khempeuh kong ngen, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Tua na pupa a phusa Zogam lei tulpan kai ding hi ta. En zun kei leng kuan zun ding hiam? Elaw mual kuam Zo hei zapalte, a zu a vaten bawm liailiai. Nunnop Zogam in hong sam e. Mah bang khawm ni Zosuan tate, i theihna ciatciat pai semkhawm ni. Phualva in a pai bang pum ni. Unau laigui zom hi hang, ei le ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Thuakna a nei.